Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах көрөөччүлэр, мин Марина Константиновна Тарабукин Вадим Сивин бараатабын. Бырама оскуолатын бэһис кылааһыгар үөрэнэбин. Айыы Мурунна мин эһээбин Константин Иннокентьевичтыын оҕо саастара күнүнүс күннээх, хох суолка суугунун түһэрэр, күөх сайын курдук баай байыҥнаах Наймаайа алааска ааспыта. Олус маанытык иитиллибиттэрэ, ол эрээри күннээҕи үлэни толороллоро. Ону хомуйаллара, түптэ оҥороллоро, ынах тэбэллэрэ, салаба аргыталлара, мутук хомуйаллара. Тыа тахсан мутук хомуйа сылдьан улахан чоҥочох булбуттара. Бу чоҥочоҕу эдьиий Марыына сыана оҥостубута. Поповтар олус ырыаһыт дьон этилэр. Ийэтэ саҥаһа ыллыылларын араадьыйаҕа сахалыы нууччалыы ырыалар сөбүлээн истэрэ. Ол ырыаларын чоҥочох сыанатыгар туран эрэ быраатыгар бырааттарыгар Куостаҕа уонна Дьулуурга ыллаан иһитиннэрэрэ. Оскуолаҕа быраатын Куоссаны кэтэһэн хойутаан киирбитэ, Наахараҕа үөрэх ыйыгар сайдар суол буоларын өйдөөн кыһынан кыһанан үөрэммитэ. Оччотооҕу тыа оҕото нуучча тылыгар олус ыарырҕатар эбит. Ол иһин сыала правило нойдус үөрдэр ньыманы булбут. Онтон ыла наар үчүгэй сыана ылар буолбут. 1996 алта сыллаахха куоракка үөрэнэ барбыт, бастаан барарыгар учуутал буолар баҕалааҕа. Куоракка киирэн Шелхова Варя диэн кыыһы кытта билсибитэ. Кини наһаа үчүгэйдик ыллыыра, биирдэ дьүргүтэ театр студия арыллар, ону туттарсан көрбөккүн дуо диэбит. Эдьиий Марина оҕо сылдьан ырыаһыт буолар баҕата туолбута, Саха сирин бары улуустарын элбэхтэ гастроллаабыта. Кини ыллыырын дьон бары сөбүлээбитэ, киһи быһыытынан олус боростуой этэ, ол иһин кинини убаастаан Эдьиий Марыына диэн ааттаабыттар. Сайын аайы биһиэхэ тахсан сайылыыра, харахпар дьиэҕэ кириэһилэҕэ тиэрэ түһэн олорон үөрэ-көтө кэпсии-ипсии олороро бу баардык көстөр. Биир састахпар Эдьиий Марыыналыын сиэттээн баран дьиэбит тэлгэһэтин биир гына хаамарбыт. Онно уһун түөрт саастаах этэ. Кыһын устата биир дьиэҕэ олорон бөҕөргүт атахтарын ити курдук хааман эрчийэн, саас чугас тыаҕа отоннуу тахсыһара. Төрөөбүт дойдутун ыраас ууларынан тыынан күүс, сэниэ ылан куоракка киирэрэ. Биһиги оскуолабытыгар саха тылын кабинета Эдьиий Марыына аатын сүгэр. Манна биһиги тыыннааҕар аҕалан оскуолаҕа бэлэхтээбит малларын көрүөххүтүн сөп.